ülikooli seatud fookusteemad on väga palju soodustanud interdistsiplinaarsust ja tihedat koostööd meie teadlaste vahel, mis tegelikult on siis aidanud seda, et need uued ja põnevad ideed ja ka lahendused on jõudnud ühiskonda. Aga kindlasti on oluline ka see, et me ise oleme väga rahvusvahelised ja me teeme ka väga tihedat koostööd nii teiste ülikoolidega Eestist kui ka väljaspool Eestit. Ma tooksin esile tegelikult selle, et meil on väga hea või väga hästi välja kujunenud tudengeid, töötajaid ja ka koostööpartnereid soodustav organisatsioonikultuur. Et ülikool on alati olnud hästi toetav just selle enese arendamise seisukohalt. Ülikool pakub alati parimat tuge ja väga häid koolitusi. Ja minu jaoks isiklikult on hästi oluline olnud ka see, et on antud võimalus areneda erinevates rollides. Et mina kui teadlane olen saanud olla õppejõud, aga on antud ka võimalus tegeleda õppearendustööga, näiteks olles doktorikooli projektijuht või näiteks minu paljud kolleegid teadlased on erinevate õppeprogrammide juhid. Et ma arvan, et just sellainen enesearendus ja lai ampluaa on nagu väga, väga oluline, mis ülikool pakub. Tallinna Tehnika Ülikool on väga avatud. Ja avatud just uutele lähenemistele, ideedele või ka näiteks õppemeetoditele. Et tahaksin tuua näiteks oma ühe kursuse, virtuaalne praktiline laborikursus, kus tudengitel on virtuaalses keskkonnas võimalik teha katseid ja läheneda probleemidele siis virtuaalses keskkonnas, aga samas saavad nad kinnistada kõike seda teooriat, mis nad on eelnevates loengutes juba õppinud. Ja selline uudne lähenemine on tegelikult tudengitele väga meeldinud. Tallinna Tehnika Ülikoolis on teadus- ja õppetöö omavahel väga tihedalt seotud, mis tähendab seda, et suurepärased teadlased on need, kes tegelikult tudengeid õpetavad. Tudeng võib tulla oma ideega ja see teadus laboris teoks teha. Ja tegelikult on siis tudengil ligipääs tippteadusele. Ja tippteadlased ja oma erialaspetsialistid ka väljaspool ülikooli aitavad seda ideed ellu viia.